Anaɣ a mi ma yusa-d yiwen ad ixṭeb taǧaret-nsen. Izmer ad flun tagurt. Ilaq ad walin, ilaq ad ẓren. Ṭil kan, ṭil kan. D wihin i d-yusan ad tt-ixṭeb, ad t-id-tas teqriḥt. Inwa ad yaɣ. Inwa yuɣ. Axaṭer la curiosité tura, anda i tella mliḥ daɣen? Ar tlawin. Ar tlawin. Argaz tura ad iruḥ ar tmeɣra, ad iruḥ urgaz ar tmeɣra. Ad iruḥ, ad iqqim, ɛam. Ad yečč. Ma yella lexlaṣ, ad ixelleṣ lweɛda. Fi laman, ma yella ccḍeḥ, nreq, nreq, d aya. D aya. Mi tilawin xaṭi. Ad truḥ, ad teqqim da. Ilaq ad tesɣim dagi taǧaret-is, neɣ yelli-s ɛemmi-s, neɣ yelli-s xalti-s, spécial i yimcerriwen. Ad ḥeḍrent. Ah, obligé. Ilaq. Obligé ad teqqim akka dagi. Atan ikcem-d yisli meskin, isli. Ad iṣedder, ad yawi tameṭṭut-is akka, ad iṣedder. Nettat ad teqqim dagi, acu ad txeddem? Ad tenǧeɛ. Ṭil kan. Akustim-is meqqer fell-as wihna, ẓriɣ. Wala d ṣṣifa, ṣṣifa tihna, ẓriɣ amek i tt-yuɣ akk. Dagi s-qqaren akken yegrer bu cafjaq yufa tadimt. Wallah, ila wehma akk, akk. Ḥaḍi tceṭḥeḍ, ah? Nekk i m-d-yennan. Tikli, sebbaḍ wissen dihin i d-tuɣ sebbaḍ-ina. Wala tabagust tihna, lɛali-tt. Tfehmeḍ? Axaṭer tura timura irebḥen, amek i xeddmen? Ayɣer i iḍerru wannect-agi? Après, tfak tameɣra, ad d-taf taqerɛet truḥ, wagi yečča iḥeckulen, wagi officiel. Rẓen ikersiyen. Rẓen ikersiyen, truḥ la gourmette deg wabɛaḍ tlawin, truḥ-as tmenguct, yerẓa-s ṭalu, i wacu? Ẓriɣ. Iruḥ lṭufan. Mačči muḥal akka i d-teqqareḍ. Axaṭer tura Iṛumyen, timura n berra, ad d-tɛerḍeḍ 50 n lɛibad. Ad k-d-asen 20. Tfehmeḍ? Ad d-tɛerḍeḍ 50. 50 d-asen 20. Ad k-d-asen 20. Ad k-d-awin 20 les cadeaux. Yerna les cadeaux lɛali. Les cadeaux valables. Ad k-ferḥen, ad feḍren, ad ruḥen. Nekkni ad d-tɛerḍeḍ 50. 50. Ad ruḥen 150. Tɛerḍeḍ 50, truḥen trois fois, triple. D'ailleurs, deg tmeɣra ma trumarkiḍ tura, ad tprugrammiḍ la salle, après ad twaliḍ akk lɣaci deg la salle-nni. Après ad truḥeḍ ar gma-k, acu i d-iɛerḍen annect-agi tura? Ad twaliḍ ur tessineḍ ara. Ur d-ɛriḍeɣ ara nekkini, acu i d-iɛerḍen annect-agi tura? Ar da. Après ad d-kuki yemma-k ɣur-k. Ad d-tlawi-d iṭercunen, ruḥ rnu-d lmaqarun, ad d-tlawi. Neɛmuli ad nneḥcam ar medden. Tik ṣṣeḥ. D ayen iḍerrun. Après, ma mecḍeḥ, ah? Ma mecḍeḥ. Justement, tameɣra elle-même déjà tesɛa. Ceṭṭḥent ccarya. Yebɣa ad d-iniɣ amek ccarya, ur fhimeɣ ara. Tamɣart. Ad tekcem temɣart, par exemple, ar tqaɛet, izmer ad tefreḥ i gma-s, neɣ i mmi-s, neɣ, fehmeḍ? Ad tekcem, nraq, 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 nraq. Ad teddu kan akka, nettat kan, ad ddem lvista, simple, simple, ndaḥ, ad d-taweḍ ar yisli, kečč d isli. Kulci mebruk, ncallah, amenzu d lɛebd ad tuɣal. Mihna Rebbi. Tfehmeḍ? Ad d-nini kulci mebruk, ncallah, amenzu d lɛebd. C'est un plaisir. D aya. Après, llant teqcicin tura amek i ceṭṭḥent. Zik. Zik. Ad tili lḥaǧa dihin, ad lḥaǧa dihin. Ɛni tesɛa lderwa ad terfed aqerruy-is? Ayɣer tesɛa lderwa tmeṭṭut? Tesɛa lderwa ad teṭṭel tmeṭṭut. Ɛni tameṭṭut tesɛa lɛid-is, tesɛa leɛwayed-is. Zik, xalti, ad tezlun. Seḥjaben. Ad d-terfed taftuct-is akk. Ad teṭṭalay ar din. Ṣafi, ar din akka i teṭṭalay. Ar dagi teṭṭalay, ma truḥ s axxam ar din ad teṭṭalay.